Kwa mkamili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano, mwanadamu wa wamba hindru tsi wamba unkalizi. Zihana mbapvi, mba intérêt. Ngapvo wandru wafanya kayode mali yahawo wakourumia, witsiliki nawo. Kudja katsifanya makalizi. Sha leo nuwe uze kalizi zangu zikazamba marufu. Ala, ngwandja ndiara zira himbo za manazimu. Sambiya wanama ukaya, badala ukado para mdja ba Itisalama, kairisi isiri dundare waona pvondze. Roge si usana, e djumwa, risalo midjini, ne mahala, rikarumwa ze shughuli. Eka tsende alhamdulillahi, ni utrendeziwa tsiswaliza. Si katsende mahala, mi fanya mbakalizi, tsisoma sura za haju haju. Samdjo shila ba mitsamihuli ne djayi mitsosoma kul huwallahu au kul a'udhu bil falaq. Wasamdjo mabane shatsonga. Shatsonga pvala. Paka mdru mze Mitsamihuli kudjo mrehemu. Ngamumdjuwao, mdru mpara mze kawarira. Kawarira, min fiddatin qaddaruha taqdira. Basi yadja mtsundjara baadhi sukaya. Wale yahuwa mshele we djumwa, wandru soma surati Sijda na surati Linsan. Hadja ula hadja soma na alhamdulillah, mdru djibiwa ndroka ngusomole djila. Hata ndo kwandza ziye. Hadja hatimizi Sijda, hadja harumwa Insan, hadja kawarira, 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 hadiwaza. Paka mdru dungo na mkusoma kul huwallahu ahad kule djila. Basi pvala kweli mi usome Kur'ani leo. Sha randzi Mitsamihuli wa hayo tsamba, tsina ufanya mzaha. Anda msome Kur'ani leo. Wega mumbe tuni muisome. Rulengeze Sheikh Muadh. Mwenyezi Mungu udjo hule tsomo, reka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu adjaanlie hikima yahu, no wananyaho pia, mwaka unu wapvo. Rishinde, rirenge, rikeni. Ukaya zentsi zaendelea pia, basi zitsondeswa ni wanadamu hapvandasi. Ni wakati Mwenyezi Mungu amba ukaya, "ولقد كرمنا بني آدم", kadjamba nde mkudu, au nde mdru, au nde watsindzani. Sha tsamba mwanadamu. Apvo ndo ukaya neema ya nku wanadamu watsunkiwa pia hata sisi rinkiwa. Ne neema nkuu ya nku mwanadamu nde hikima. Aka iyo Mwenyezi Mungu yaunika uwo yandzao. Na yazamba ka hayina mdru ankwa hikima, wankwa kheri nyindji halisi halisi. Bahi zentsi zashinda zaendelea, washindi ya hikima, yakana owandru wahawo. Kwa iyo watsunkwa ni Mwenyezi Mungu na wamba, "يؤتي الحكمة من يشاء", tsi Isilamu bahi. Mwona uka waho mbinguni, waso baharini, tsi nde Mesilamu, hau tsi kido. Na wandru ka hikima ini kwanu pia. Sha zo wafanya hini? Zo wafanya ndo ukaya warenge hikima ila, wayandziha. Wadja bahi irende ilmu ngesomeswa watoto. Itsolo ambe hadisi na kati nedja pvanu kaya. Upva mdru mba hindru, nguna hupve ya hendjeze. Ila hikima ndapvi? Mdru masikini ngo wamba hindru, ke kufanya roho mabaka Mwenyezi Mungu nanipve mimi ntsiyo domeya. Sha mbe ka nguna hupve ya hendjeze. Pvale mdru ola amini ukaya esha tsonga ola hupva, kadjaka handza, ndapvo Mungu aka handza. Mkini ha mimi kanga mina ntsina utowa, bongo kairiwe udjotowa ukena, mi utsidjotowa ntsidjokana. Kamba ze hadisi za kisufi, makadiri ndo ka wanga mdjo swamihi kaya tsi ndendi. Ka Sayyidina Abdul Qadir Jilani. Basi akataji. Baka mdru akamwade, hende hamba uka ngandzao uparisenyi ya ngamia, ufanyile dala. Mtsuda ola mngangi nda kamfanyile ngozo mtsuda ndo hidi. Hazula hata mdru masikini. Hashukuru hende hamwona Sayyidina Abdul Qadir. Kama mwade tsamba ka mwandzo nya iyo tsi problème. Hamnike ngamia tsi. Hende kadjapvona. Hadjamba ka, sha pvo ngandzo tsena kapvatsi dalo tsi dalila. Hadi haredjeyi hamnika tsena. Haredjeyi hamnika tsena. Basi. Bilasi na Abdulkadir amnida tsaka djadja, ngwa uzawiya ni pvala hamono, hamba ubona, ba ndjabona. Eji. Hamba, tsamba mdi ntsahe tsena, sha tsika gula haya, kodja ntsahe. Hamba ndjo nda renge piya, ba zile mana rinkiwa, ridotowa. Sha zila ngaridjankiwa, ridjirumiliye, sha zila rinkiwa, ritowe. Basi, iyo nde neema nkuu ze ntsi zaendelea warenga. Wairumia hata pvaho wana hawo wadja warenga neema iyo, wenda harumwa siansi hata dja pvaho waho mbinguni. Ngamdjuwao ndo hanami, au hama ndami, ka mdru kaho mbinguni bahari ngena gashi, wala mdru kaho mbinguni bahari ngena dhahabu, nge ndizo ze ntsi Afrika piya zo kapvanga zo mbinguni. Sha mdru nguho mbinguni, hauka ngapvo wanadamu, Mwenyezi Mungu hawapva hikima, yahelewa uka pvo rilo pvwadzima, yapvo na kati ridjo uka ndro, ngapvo amani, na kati ridjo uka nemba hindru na nyisa sisi, ni mdru arenge pva intérêt hali, yapvo ndo ridjo uka. Sheka wirenge hawe she hutsatsaza huli, mwananyaho ngena ndzaya, udjo dja hureme pina, pvala tsi ukaka upvendza, pvala ndeze ndza. Hau ya pete pulo yadja hureme kode, na pvala zila ndza. Hau ngena problème katsusubuti ya yamba, yadja huuwe. Na pvala ila problème alo nini. Sheka leo ritsidifanya taratibu ya ukaya leo inu. Zila ndrongoo mashakili yahatru zontsi piya. Idjo urifayi rishinde itanziani, apvo kati yo ndo ridjo uka harumwa amani, rike harumwa undro ka Mwenyezi Mungu apvendze. Atukuwa msamihuli, ngamdjo uka radhi, haukaya, pvala, wazungu hamba esprit est lettre. Tsika msamihuli dans l'esprit, e fikira. Apvaha ngami msamihuli dans la lettre, wakati lehe mwana hangu nge msamihuli. Ngawa apvaha ngami msamihuli. Ngawa na mkeradhi, na ndjo hamba wanu kaka mdjadjibiwa, na mtsuyambi na meka pvala upvwa mwa habo mze. Sha ndjo hamba zenu ngo piya apvaha. Wamtsamihuli tsidjamba ukaya mreka Mwali ngwandzo uswali, mama ka Ngazidja tsaila. Uka Ndzuwani ngwandzo uswali, nde Ngazidja. Uka Maore ngwandzo uswali, nde Ngazidja. Juzi ngami Ndzuwani. Mahala mba uhada. Nande pvala rikantsi ngarina daru shuhuli, kati waswali udja. Tsindja daho ni pvala, ani pvala rikauba robo bandani, tsindjo ndani, amwandzo uswali. Tsone ma garde du corps tsabaka na monteshe mswala, apvo ndje swali. Waka Mmarikani pvala. Mndru mzade Mmarikani. Harenge mswala hanika hamba ka ye kibla daima haka nde Ngazidja nda pvala. Wa Mmarikani. Tsiswali. Tsiswali tsi hadisi hata, nge wala kabalo mswala djomba woye, na mwinta mswala, basa tsiswali hata. Tsishinda ne Mmarikani. Basi mreka Ngazidja, ka Mungu swali, mndru pva usumisa mndru. Na izo Mwenyezi Mungu nde yafanya. Mwenyezi Mungu nde yafanya, ka kibla ngu bitsangu. Yapvo, sisi ngasina wajibu. Sha mfikiri ke wajibu eku ndanyi bo Mitsamihuli. Wenge Mngu djadjali ari msaidieni, mzingare wajibu iyo, ye kibla ya Mitsamihuli, ike nde kibla yahe Ngazidja, yapvo iyo nde kibla yahe ntsi ka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo si ngasina wajibu uka, ena mdru ka uswali lazima apvo usu Mitsamihuli. Wenge apvo lazima ufike, bade ka ukuswali. Sheka wo uswali na kati uswali u, utomboza usu Mitsamihuli, apvo lazima udofike Mitsamihuli. Ni usana. Na, ngono kati djabana madhwamana zinu, kumranambia, tsifanya ze nkali, na mabani nkali, tsi mabani nkali zo sini. Tsifanya ndo tsidja tsabaka, tsina mdjo dua za kibla. Na mdjo ndadje kwa tsina kibla. Eba nge, tsidjanga ni makinisheni uka, e fikira ndiyo, yabaki ndo ka bahari tsanganyira beka enga rifanya hodje, sha kumwambe ya zambaru, ndo kale wenu borulo ne kibla, yapvo montsi rifanye shawiri, ena mdjo dja hunu yake harumwa amani. Yapvo apvili rifanye shawiri wasawa ke harumwa amani, ondo kiri wedja we one kibla yahatru. Yapvo nganya devoir mbili, wajibu mbili. Nde wajibu yahanyu ka ngamzingara kibla iyo, yapvo ndo ka Mitsamihuli, le bavu la Mitsamihuli na Mbude, like bavu ka hayina mdru ya hahaya, nambia mtrendo nde Mitsamihuli na nge nyine malazi. Kanyi nyi pvanyu, hari, Ngerazi, tsamba ba mambo zo. Tsamba kare pare juzi pula irafanya. Inga mtsoso hindri wamba ni mwatsu wa parisa bari mabuda hindri. Zonda abo hau. Ewa basi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sha izo ndrabo zifano na kweli. Wende mana roko, pvanu nadi. Ni ude zilo kari tsife mashishiyo, akanya kwa bandu kwata na ishiya. Na izo ntso ishiya de ze ndrabo ne ze hari hari. Ni uda za hata tsibenuwa. Tsidjuwa. Sheka tsiono hatru. Hambu hatru. Tsiono wandru wakao manifester contre le gouvernement. Wende wapvue pare. Na sana sana kwa vile samba bese zo kweli, zo ndrabo zifano na kweli. Beka mdjo uswami. Sha pvo ho upande uwo, na ndzile wo, haini zidjo fanyiwa, nyi nde magadi wa hazi. Yapvo na redjeyi terme ila, dans l'esprit et la lettre. Ani nde akida no hangale mihono. Yapvo esprit. Esprit ndo kaya. Kasi Mitsamihuli hau. Esprit ndo kaya. Ndjari wa hege, wa hege wa Mitsamihuli. Wadja mndru kuipvuwe, kwa mndru atsa ipvuwe zabari. Ha? Zabari ndo kawipvuwe. Na muzise. Keko yo kaufanya, amdjo waha 10, 20 nda warenda. Eba renge handiso waha hula, hatimizi hadja pvwa hunu hadjo renda. Yende ona bawe esprit. Baada, wanashangu wa Moroni maskini, wafanya ujanja kwa jamlikani conseil. Akeswa akandza pvofo yamba, aenda fanya wa jirani, nge udje upvwe inu. Yadja lage rifayo atabaha. Wanasho Moroni na mwareme koti, mwapvule gelegele, warisome msomo windji. Wangelewe inu, zilazo udjiro marani pia. Ndakushangayi. Kapvatsi mndru udjo waha loteli, pvapvire maha 30, maha 40, ike hari kelekeziwa, yo hawari aménagement. Sha ngapvo ze taratibu za lazimu. Yapvo ngasi harumwa esprit. Hapvaha naridja harumwa lettre. E lettre mwana zadjiri juzi. Ngapvadjiri taabu, wandru wende wapvue gendarmerie. Wende wapvue préfecture. Maudu nende twe préfecture ni be mahala mwando adjia ba ilo ba enge mka huitsa hamtsu igarde. Samdjo imenye. Dodi djo kauneleza komi Mkomori. Mitsamihuli na Mitsudje. Ke hari wandru wa mdji ngwako yapvo, waoneona madalanka, wadja ngwarobo msirini ni harumwa préfecture na gendarmerie, ikawe na mndru hado rwazi nzani mwenzani, hari kwadja subutu wambie. Hawardo mla bane ni mababa hanyu. Na kazi baha ngodoka baraka. Ngarendao harumwa le bundu lahe ntsi inu eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Na iyo ya hatru sontsi pia. Haini djo djaliwa hafanya mbapvi, eka yo ndjema ngazidjo sontsi pia, rike tayari, rigarde, rizingare. Mwambieni watukufu wa Mitsamihuli, ya uka, ni kwa neema, ya ho mtsanga mwe ula, ila neema nkuu. Pvanu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kamnandza wale zinu, nanze nukuna ushinda. Pvanu ngapvo hata neema pvo kwata kutsuzidjuwa, ngozi enshi ya wili zila kutsudjuwa kaila neema. Hata ngapvo wandru wapewa makari ya oro harandzi ye mndru adjuwa kaila neema. Basi wale maturisti pia ngwatsokotsa pvanu pvalo mtsanga mwe. Mtsu ula nguna siri hindri. Wane kadi utowa, rende renge gravio, ridjari tiye baharini, kwenda ukiri wadje. Ngwandzo mtsanga mwe. Hata duka udjuwe siri ilo yapvo, sha na duka ila nongo ko nge para uwandru pia. Yaani, leo neka ya ifanya ubali, ne kuparmada. Basi, ngwandisao namna wandru 150, wadja hata namna kaidoshele ringa umshihi, harumwa ngala wadja. Na kuona wandru washihi wadja pvala, haini mndru natso dépenser usiku 50 dollars. Usiku. Ya mapesa ari mka usisi. Ni mdrongo ne mesa, ba mesa. Yo 50 dollars par jour. Eka fanya 3 jours, eka fanya une semaine. Ya mapesa mendji. Ebe yo neema, woko hapvaha inu, wandru wadofanya ye akiba, wakana ndrongo ndraru, wamba secteur primaire, secondaire, na tertiaire. Primaire, nde neema inu dima, ulozi, dhahabu, na, yo ndamba primaire. Secondaire des élus zirafanya, ze ndrongoo zirafanya hazi, zende zahuziwa mahala. Tertiaire ndalalo ne mapesa, wayarumia. Basi hale, wandru wandisa iyo, un, deux, trois, hapvaha, wandru wadjo handisa ya raru. Zo ndizo Maurice na Seychelles wafanya, hapvaha walo émergent. Kwadjaka ulinda gashi, watsonilo, kwadjaka ulinda dhahabu, wala kwadjaka ulinda hata Maurice, basi ene madokani yo mwaya ufanya sukari, hapvaha wo mwa wa Brésil, ngo kado 19, ukado 20 hanu wahao. Wadja Union Européenne wado subventionner waziya kao kaula tsa mapesa. Hapvaha kwatsina hata mba faida yahao. Watsuko fanya. Sha, warumia inu tertiaire ya wandru walo ne mapesa, na mdje muyarumie harumwa entsi yahatru. Uwo ndo mfano na terudunge hata ligashi lidjo kaudji kangwa beti. Eka tungo mfano uwo, zene maruloni zo rizirumia, yapvo rishukuriya Mungu, wa neema ya swalihan tardah. Yawe na neema idjo udjo kati yo nde idjo urifai. Shekeza hadja kazidja shukuriya. Okale we inu. Inu ntsi boko, uli mwa ulatse nkokoto. Ngodjo undi bahe ya mwa, ikari nga ndo rakomande ndrovi, rikomande mbatse, rikomande karoti, yo tsi haki. Apvo narambe uka ngaridjafanya, ila neema Mwenyezi Mungu arinika ngaridja ishukuriya. Ushukuriya, alhamdulillah, kweli. Sha namna idjibwe tsena. Wo Mngu adjaale mvua inyao. Mngu adjaale mwono ke mvua ngenyao hunu si uroha. Ritsabuha. Mahala ke mvua ngenyao ko mndru adjo subutu yarohe. Haka hadjo fa habari. Emvua ngenyao wandru waroha watsabuha wadungwe mvua. Amba hareke zandzo ende. Wala ndo kuketsi na baridi kaidja. Emvua ila neema utsongale wezi ndupia ngaziheo pvo dju. Nge ngarilindao, hata Mngu na rahafadhu, udjua problème yadjiri harumwa climat, utake kapvatsi mvua, ndo katome ngariwala. Nge risque uke trop tard, al-ana. Waje, ndo wakati lima haraka le dima lahatru, lite faida hayo. Apvo upande wa kiakiba. Leo inu zinu produit ambao vivrier za hula, ndo kasi sirike na autosuffisance alimentaire. Ani mndru atsi hule ndrovi, idjo hula pvondze, na si ngaridjo shinda rilime ndrovi. Mndru atsi hule mbatse, idjo hula pvondze, na si ngaridjo shinda rilime mbatse. Sha yapvo. Ko mndru djo shindoni. Yadja hundre ndrovi, yamba inu riali 10. Inu riali 50. Sha inu ya Komoro. Abe bo hule ya Komoro bara 50. Udjo hule ya raisi. Batsuna mbayi mdru kaufanya. Apvo no kalifanya taratibu, wananyasi walimadji, riwalekeze hazi yahao namna pvoko eka walimi, mavuno yahao yake rahisi, mndru yahule yake kahulu yala pvondze. Akapvahe dunia ngiyo ndzima. Juzi rika Rwanda, risinye mkataba ambao ZLECA, Zone de libre-échange africaine. Yaani, apvo apvaha inu, haini mbahindru harumwa ze ntsi izo rasinye mkataba uwo, basi na mndru udjo lima mbahindru, kudjo bala djahu ze hunu kada uli bala tuwani. Yapvo izo kazi ndo djiri, yapvo keza hangu izo rahisi ne zahatru, apvo walimadji watru wana urahazi wafanya. Sha na mke makini. Basi ngari amini uka zahatru, ngazidjoka rahisi ne zahao, hau ngazidjo hulwa ne zahao, hau kaye ardhi hatru Mwenyezi Mungu hayandza, ngiyo na neema ya uka ze produit zahatru, izo produit pvoko zaka nécessité, zo udjulihana, zo handziwa. Mfano, ngarambilao uka ila vanille ya Komori, nde le vanille ndjema hana zila vanille zahe dunia kamili. Na pvo Indonésie ngwalimao, La Réunion, majirani watru Bushini pvo walima la vanille. Basi ngao mafudjari, pvoko na mumtasheho. Sha mtsine reo, ba mtoka na usimu, sha mkanisa wapwe mihono, wongwe mihono. Basi warengao la vanille ya Bushini wadja hunu, wadja wakaze label ya Komori, no wende wahuze ghali. Hake hatru yo udjulihana ka yo ndjema hana ya mahatsi. Bahizo ne bahizo lazima sipanziani. Yapvo, kodjwambeza holozi, tsi zamba djana, ngamdjuwao. Yapvo, yotsi pia nganyinyi mwadjaliya, wa Mitsamihuli. Sheikh mwa. Ni nyamba hau, ni ula pvondze ho bari ino pvo dju. Ngamlo wao mrudi mlimi, apvo mrende ha nyamba. Ana mke makini, ba, pvala nyamba kumla shida mrende nugo. Na yo hadisi na mradi mumze Mitsamihuli. Hadi anambia ukaya, ala wakati nafanya ye, narenge zibala, adja hunu daka ufanye prestation serment Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndanipara ubiro wala bakaka makini, bo Azali. Bala mna nyama bo nyamba. Basi ze fize ndezi wona na kanda umwe yafa. Bahaila bo mndru fitina. Ani mafitina tu hala pata zemfi, baha mafitina tu tangma zemfi. Fitina tu wabonda mbabi. Akawenda kwa baka hewe, ndo tawa baka zo ulawa. Aba mulaza ba mtsutu, washaru wa huwe ufu. Haringo ndo hapvo djuwa hila ndo djo baridi, yapvo, ngado kefi hauke mudjusha kuna ukerekeza. Wausa ukaya, هل كان الله معهم؟ E Mnyezi Mungu akadena. Ndela tonga baka إن الله معنا. Amba, akadja kadena, amba, basi yo mba fiti. Basi enda hati dwale kamba lalla, basi bala kango baridi, haini fianzwe mma yetu djo djikausa hakama nda waka kamuma. Bo djumbe me ataka na ure na ndrongo. Bo nge, yo ilimu nasoma. Na misa, misa meliu. Kali wanaka unambia ukaya wandru wa hurema wanu, Mnyezi Mungu katsinda yena, o basi kamakini, ufanye idwango. Ege mwa mdali yanu ni matema misa mihuli, nganyi nyamba. Ngamlao bo dju uno ntsini, yo na emanku. Ho barini ene mango yao, eka ndo ulozi, eka nde ze plage, lazimu le uri wa ze loteli. Ili rihundre wandru, walone mapesa, watsodjuwa uyarumia. Hawa amini ukaya la urumia hunu duniani sha kana umfa mndru akhira, e mapesa wadje, warenge rumie duniani, rumie akhira, kamgwa benze, au kari habari sa dofanya misihiri. Rifanye ze ndziya, rilele wana. Awela kati Mnyezi Mungu adjo ritamane hale hale iyo, wana wao wadjo reshelea warombe dua. Kwezi wa mitsamihuli, na mumferesheoni. Kaya, barizidjuwa uka mndru djuwa ufanya ndrongo waka kaunde mavuna hazi, sha ndizo rahamba mndru subiri, mndru hendelea, إنا لله وإنا إليه راجعون. Eka mndru ahundru, mndru hashukuriya Mnyezi Mungu. Eba nge izo mafanya zilingana nanyi. Amitsamihuli, kanda harumwa zinu bana zinu. Mkana wana wahanyu waili, hama ndami, no mdungu inu ambao nde twama. Ye twama, twama izo kweli nde manda, manda meka wandzo watwangala ufungwe mbuwa, abangesa wana paha. Akapata djoshe mbavu shehe mfeso sarwa ende. Hare mwahindu gajina sha. Harde haredjei, haredjei. Sha mwanadamu, tsi ndapva na ufungwe mbuwa. Tsi lo kale nga pvanu kao mfiende yarenge. E mwanadamu nde twamaha. Basi twamaha, ile ki géopolitique, ila hamba géostratégie. Mwanadamu hafanyiwa lwangalia maudu na banda meso. Hauka ngena mwana, yaomba Mungu yakena mabi, ndjadja mwambe dua, wake kana mdja humfikiria mwa. Mange zo kweli, mwanadamu nde twamaha. Mange iyo, nde mbwana randzo rifanya pvaha inu, ndo kale wa Komori wakena twamaha. Yawo ndo kana muntole Fatiha. Mwenyezi Mungu adjaanliye, o utukufu, ne mahaba mwaonesao, ntsi mitwamaha ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngwadjaanliye zo ndzo fanya nda mi na nyi bo wa Mitsamihuli. Randzo kata pvahanu wa Mitsamihuli ritsanganyihe, wanadamu wazishukuriye, leo na maudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.